Scheint ein kompletter Tag vergangen zu sein jetzt. Wir sind in Nevada angekommen. Wir haben anscheinend ein Stückchen abseits der Straße geparkt. Um uns auszuruhen. Ja, du sollst es viermal täglich reinigen, wenn ich mich nicht ganz täusche. Okay. Der Tank ist quasi leer, ne? Wäre aber sowieso gut, das Auto zu wechseln prinzipiell, weil mit einem geklauten Auto das ist innerhalb von einem Tag garantiert gemeldet worden. Definitiv. Haben wir die Karte mitgenommen? Wir können sie nehmen. Und wir haben ein Souvenir. Jetzt haben wir ihre Karte als Souvenir, wie geil. Okay. Ähm. Wie? Ausschalten. Das weiß ich auch nicht, Junge, aber. Wie? Die Karte des Besitzers. she seems nice sorry I stole your car guys shit guess I fucked up her day pretty bad drop of kids hospital checkup lunch with hubby miss got x-ray blood test pick my kids night shift oh je also das auto einer krankenschwester vermutlich oder eine ärztin aber es klingt eher nach krankenschwester haben wir denn im rucksack haben wir das reinigungszeug im rucksack na dann okay naja jetzt definitiv noch also all right careful okay aber damit haben wir es erledigt denke ich mal und dann gut also wir sind ja definitiv schon in dem fader soll das unsere aktuelle position sein dann wenn wir schon mal ungefähr auf halber strecke gibt es wirklich gibt es wirklich im ernst ein county namens jolo ok gut dann haben wir glaube ich alles gemacht was wir machen können sollten wir vielleicht mal schlafen gehen sein ja dann ja Das ist ein anderes Auto. Das, was unser Vater uns repariert hat. Das ist so wichtig. We are still with me Sean. Okay. Yeah. Just zoning out. Just don't do that when you're driving my son. So what's the verdict on the new car? I know it's not a new board but it's got four hot wheels. Thanks for finishing it Dad. A perfect reward for your excellent report card. Hmm. I'm proud Sean. Wir sind ja manchmal froh, dass er da ist, gell? Oh, bitte. Du bist der coolste Vater. Wie kann ich mich überrascht? Entschuldigung. Wo ist mein normaler, ohne Emotionen? Ich mag es. Denken wir, dass wir fünf Tage ohne uns zu töten? Ja. Ich habe das gemacht seitdem ich ein Kind war. Ich vermisse es. Ich habe es. Es ist sehr lange, seitdem wir mit Padre und Hijo ging gegen die Straße. Ich habe es. Es ist sehr lange. Ich liebe die Straße. Gut zu hören. Entschuldigung, Boytok. Was ist mit dem Gin? Ja, keine Ahnung. Theoretisch okay. Praktisch gesehen haben wir ja nicht mehr wirklich was gehört. Aber... Keine Ahnung. Ich weiß nicht. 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 Das war so, wie sich die Teile auszulegen. Ich habe eine Woche, um die Wahrheit zu erfahren. Ich habe eine Woche, um die Wahrheit zu erfahren. Ich weiß nicht. Ja, ich verstehe. Du bist jung. Du hast Zeit Zeit, um dich aufzulegen. Vielleicht wirst du. Eventually. Ah. Kann das Daniel sein? Hallo. Hallo. Alles okay, Lila? Oh, Daniel besser nicht geben dir keine Sass. Naja. He's an angel. We went to the swing pool, and now we're making popcorn for movie night. Yes. It's so cool. Hey, Sean. Don't crash the car. He's driving real slow and safe. Like a grandma. Thanks for checking in. We'll buzz you when we hit the motel. Lila, you ready? Sounds good. And Sean. Jen told me to say hi. Girl cannot wait to see you again. Oh, sounds like someone is still thinking about you. Yeah. I know. Seriously, though. How are you really doing? It's too big, but I miss you. I miss you too, my son. But this is all part of growing up. I know. I don't like it. I have total faith in you, Sean. You're a Diaz. You were born to Rome. And find your way home. God. I love you, Dad. Wish I would have told you more. You didn't have to tell me. You showed me. Boom. By the way, Sean. Hey, wake up. Huh? What? Yeah, what the fuck are you doing on our property? Huh? Oh, man, I crashed hard. Oh, yeah? Come on out, boy. Who the fuck is that? A fucking kid. Get out. You deaf? I said out. Shit. We don't need cops to deal with assholes like you anyway. Listen, I don't want any trouble. Too late for that, boy. So tell us what the fuck you're doing on our land. I just got lost, man. I wasn't sure where I was, so I pulled over. I swear. I had no idea this was your property. There's a fucking sign. Didn't you see it? I... was too exhausted. I guess I missed it. He's just a kid, and he's hurt. Look. Yeah? What happened to your eye? I... got into an accident. Oh, yeah? Uh-huh. Move it. Come on. I just want to go. Oh-ho. What's this? Drugs? Yeah. For my eye. Oh, yeah? Did you steal them? Like this car? Listen. It's not what you think. Oh, I think it is. You ain't the first beaner we caught. Take his backpack. Dude, come on. Get it. Let's see what he's holding. Hmm. So? Nothing good. Any money? Fucking toys, man. You still play with toys? Seriously? You belong to my brother. Leave it alone. Hmm. Ich glaub, es ist es nicht wert. Oh, your brother? Where is he now? Well... I'm going to meet him. In a stolen car? More lies. Okay, Chad. We fucked with him. Let him go. He's got nothing. Hold on a sec, Mike. You speak Spanish, Pedro? Huh? What? What? Hablas espanol. Chad. So, Professor. I'm a dirty thief. Don't do this. Oh, you don't want to share your language? Okay. Maybe you know this one. Uh... I'm a dirty thief with one eye. All I want to do is learn espanol. Might be our official language someday, right? Si, senor? So, one more lesson. How do you say this is not my country? I don't know. Told you. Well, that's the only one you should know, boy. Learn it. Look, Chad. It's gonna rain. Let's go before we get soaked. Hold on. This little thief is fucking with me. You're really pissing me off, you know that? But I'm willing to give you one last chance to make things right. Sing something. What? Just pass the audition and you're free. We'll be very upset if you refuse. Heck is it? Oh. Der wird uns garantiert nicht einfach so ziehen lassen, wenn wir uns weigern. Aber das ist... Oh. Nee. Nee! Junge... Nee! Was für ein Scheißkerl. Fuck! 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020